Стъараполы кадджын уавӕры байгом студентты 26-ӕм ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ у ӕппӕты стырдӕр. Архайынц дзы 3000 бархионы ӕмӕ 5000 уазӕджы. Мадзалы фыццаг бон фӕсивӕды фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Уӕрӕсейы президенты администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг Магомед Салам Магомедов, Стъараполы губернатор Владимир Владимиров, Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсивӕды цӕдисы сӕрдар Павел Красноруцкий, Цӕгат Кавказы регионты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ. Архайдта дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Фембӕлд Цӕгат Ирыстоны командӕимӕ ӕмӕ сын загъта ныстуаны ныхӕстӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йӕ уырны, республикӕйы фӕсивӕд сӕхи иттӕг хорз кӕй равдисдзысты ӕмӕ сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй бафтдзӕн, уый. Дзуапп радта ӕрыгӕтты фарстатӕн дӕр. Уыдонмӕ та цымыдисаг каст фӕсивӕды рӕзтӕн нӕ республикӕйы цавӕр фадӕттӕ ис, уый. Форум Машук-ы раздӕры ӕзты архайджытӕ та Битарты Вячеславӕй ракуырдтой, цӕмӕй сын баххуыс кӕна квотӕтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта, фӕрстытӕм лӕмбынӕг кӕй йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Уӕрӕсейы студентон уалдзӕг цӕудзӕн дыууынӕм маймӕ. Ерыс дзы кӕндзысты 80 регионы студенттӕ. Концертон программӕйы уӕлдай ма сын бацӕттӕ кодтой бирӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ концерттӕ. Межнациональное согласие для нашей страны играет большую роль на таких вот мероприятиях. Ребята приобретают друзей, как сказал Владимир Владимирович. И это, конечно же, укрепляет это согласие. Я думаю, что это хорошее мероприятие. Хочу поблагодарить за гостеприимство Ставропольский край.